À 83 ans, Jacques Dutronc n'élève plus la voix. Il n'en a plus besoin. Le silence est devenu son refuge, comme si les années avaient lentement effacé le bruit du monde, ne laissant derrière elles que quelques noms, obstinés, impossibles à faire taire. Dans une pièce à la lumière basse, entre une guitare immobile et des souvenirs trop lourds pour être rangés, il murmure une phrase qui ne cherche ni l'effet ni le scandale. Une phrase simple, presque fatiguée. 5 noms, 5 présences, 5 ombres qui continuent de le suivre lorsque tout le reste s'est éloigné. On a longtemps cru connaître Jacques Dutronc, le chanteur insolent, l'acteur détaché, l'homme libre qui semblait glisser sur la vie sans jamais s'y accrocher. Mais derrière l'ironie et l'élégance nonchalante, il y avait autre chose. Une mémoire sélective, une capacité étrange à rire tout en gardant certaines douleurs intactes. Car il existe des rencontres qui ne se terminent jamais, vraiment. Des visages qui disparaissent, des photos, mais pas de la conscience. Des paroles prononcées trop tard, des silences devenus définitifs. Aujourd'hui, Dutronc ne règle aucun compte. Il ne cherche ni pardon ni absolution. Il accepte simplement de nommer ce qui reste quand la gloire s'éteint. 5 noms qui ne l'ont jamais quitté. 5 blessures discrètes mais persistantes. Mais qui sont-ils vraiment? Et pourquoi, après toute une vie, continue-t-il de le hanter? Bien avant les projecteurs, avant les salles pleines et les refrains devenus cultes, il y avait un enfant né à Paris en 1943, dans une France encore marquée par la guerre et les silences qu'elle laissait derrière elle. Jacques Dutronc grandit dans un monde où l'on parle peu de ses émotions, où l'on apprend très tôt à observer plutôt qu'à se confier. Son père travaille dur, souvent absent. Sa mère tente de maintenir un équilibre fragile. Dans cet appartement parisien aux murs trop proches, le jeune Jacques comprend vite que la parole peut être dangereuse. Alors il écoute, il regarde, il accumule. Déjà, il apprend à se protéger derrière une forme d'ironie, comme un manteau trop large qu'on enfile pour ne pas avoir froid. L'enfance de Dutronc n'est ni tragique ni lumineuse. Elle est faite de demi-teintes, de rues grises, de radios allumées en fond sonore, de rêves qu'on n'ose pas encore nommer. Il n'y a pas de drame éclatant, mais une succession de petites déceptions, de promesses floues, de regards qui ne s'attardent pas. C'est souvent ainsi que naissent les blessures durables. Très tôt, il développe une méfiance instinctive envers les engagements trop clairs. Il préfère la distance à l'attachement, l'humour à la confidence. Derrière ce choix, il y a la peur d'attendre trop des autres, et surtout, la crainte d'être abandonné par ceux à qui l'on a accordé trop d'importance. Cette enfance n'a pas fait de lui un homme amer. Elle a façonné un homme prudent, un homme qui sourit, mais qui observe toujours la sortie. Un homme pour qui le pardon n'est jamais automatique, car il a appris, trop jeune peut-être, que certaines absences laissent des traces que le temps n'efface pas. Le succès de Jacques Dutronc n'est pas arrivé comme une explosion. Il s'est installé lentement, presque à contre-courant, porté par une voix ironique et un regard qui semblait toujours se tenir à distance de ce qu'il chantait. Dans les années 60, alors que la France cherche de nouveaux visages, Dutronc apparaît comme une anomalie séduisante. Il ne supplie pas le public, il le provoque doucement. Les premières chansons rencontrent un écho inattendu. Les refrains s'imposent, les mots restent en tête, et l'homme devient, sans vraiment l'avoir cherché, une figure centrale d'une génération. Sur scène, il sourit peu, mais capte tout. Les projecteurs l'enveloppent, les applaudissements montent, et avec eux naît une notoriété qu'il observe plus qu'il ne la célèbre. Le cinéma suit rapidement. Son visage, à la fois familier et insaisissable, séduit les réalisateurs. Dutronc passe d'un plateau à l'autre avec la même retenue, comme s'il refusait de s'abandonner entièrement à ce monde qui l'acclame. Il devient populaire sans jamais se livrer. C'est là que réside son mystère. Autour de lui, les relations se multiplient, collaborateurs, amis, amour, promesses murmurées dans les coulisses. Mais plus la lumière est forte, plus l'ombre s'allonge. Derrière les succès, Dutronc ressent une pression nouvelle, celle d'être attendu, celle d'être fidèle à une image qui ne lui appartient déjà plus totalement. Il sourit aux caméras, mais garde ses distances. Il comprend que la reconnaissance peut être fragile, et que ceux qui applaudissent aujourd'hui peuvent se détourner demain. Alors il protège ce qu'il peut. Il choisit ses silences. Il s'enferme parfois dans une ironie encore plus marquée.
C'est durant cette ascension que naissent les premières fissures, de petites trahisons presque invisibles, des promesses non tenues, des regards qui changent quand le succès s'installe. Rien de brutal, mais assez pour renforcer cette conviction ancienne. La gloire rapproche les corps, mais éloigne souvent les âmes. À mesure qu'il s'élève, Dutronc comprend que chaque marche gravie a un prix. Et sans encore le savoir, il commence déjà à inscrire certains noms dans une mémoire qu'il ne laissera jamais s'effacer. Il n'y a pas eu de chute brutale dans la vie de Jacques Dutronc. Pas de scandale éclatant, pas de porte claquée sous les flashs. Les ruptures sont arrivées autrement, plus discrètement, presque poliment. C'est souvent ainsi que les blessures les plus durables prennent racine. Un jour, une promesse cesse d'être rappelée. Un autre, un ami ne décroche plus. Les regards se font plus pressés, les conversations plus courtes. Dutronc comprend alors que certaines relations n'existaient que dans la lumière du succès. Dès que celle-ci vacille, elle s'efface sans explication. Dans le monde artistique, la loyauté est fragile. Elle se mesure souvent à l'utilité du moment. Jacques en fait l'expérience sans colère apparente, mais avec une lucidité nouvelle. Ce n'est pas tant la trahison qui le marque que le silence qui l'accompagne. L'absence de mots, l'absence d'excuses. Il se souvient de soirées autrefois pleines de rires, devenues soudainement creuses. De collaborations interrompues sans adieu, de relations intimes qui se dissolvent, laissant derrière elles une impression d'inachevé. Chaque rupture ajoute une couche de distance entre lui et les autres. Ce jour-là, sans qu'il ne le dise à personne, Dutronc cesse de croire aux promesses trop facilement prononcées. Il apprend à ne plus attendre, à ne plus demander, à observer encore davantage. Le pardon pour lui n'est plus une évidence, mais une question laissée en suspens. Depuis ces ruptures silencieuses, certains noms se sont gravés dans sa mémoire. Ils n'y sont pas pour être accusés, mais pour être rappelés. 5 visages, 5 histoires distinctes que le temps n'a pas effacées. Et parmi eux, se cache déjà le plus difficile à affronter. 5 noms, 5 blessures, 5 traces laissées dans une vie que le temps n'a jamais totalement refermée. Jacques Dutronc ne les prononce pas d'un seul souffle. Il les laisse venir, un à un, comme on ouvre des tiroirs que l'on n'a plus touchés depuis des années. Chacun porte une histoire différente, une douleur particulière, une façon unique d'avoir marqué sa route. Le premier nom appartient à une histoire d'amour, une relation intense, faite de passion et de promesses murmurées trop vite. Il y avait la complicité, l'admiration, l'illusion d'un avenir partagé. Puis un jour, sans éclat, la confiance s'effrite. Les mots perdent leur poids. Ce n'est pas l'infidélité qui blesse le plus, mais le sentiment d'avoir été remplacé avant même d'avoir été quitté. Cette première trahison lui apprend que l'amour peut partir sans bruit, en laissant derrière lui un vide plus cruel que la colère. Le deuxième visage est celui d'un compagnon de route, un ami de métier, presque un frère d'armes. Ensemble, ils ont partagé des nuits de création, des projets, des rêves communs. Mais lorsque le succès s'installe durablement, l'équilibre se rompt. L'ego s'invite. Les intérêts divergent. Dutronc découvre alors que certaines amitiés ne survivent pas à la reconnaissance publique. Ce nom-là lui rappelle que la réussite révèle parfois ce que les hommes préfèrent cacher. Le troisième est plus intime encore. Il touche à la famille, à ce lien que l'on croit indestructible. Une incompréhension ancienne, jamais vraiment expliquée. Des paroles retenues trop longtemps. Une distance qui s'installe sans qu'on sache comment la combler. Cette blessure-là ne fait pas de bruit, mais elle pèse lourd. Elle lui apprend que l'on peut se sentir seul, même entouré de ceux qui portent le même nom que vous. Le quatrième n'est pas une personne au sens strict. C'est une entité plus vaste, plus froide. Le regard du public, de la presse, de ceux qui décident ce qui mérite d'être aimé ou oublié. Dutronc se souvient de l'instant où il a senti ce regard changer. L'admiration remplacée par l'attente, puis par le jugement. Être célébré un jour, questionné le lendemain, ignoré ensuite. Cette blessure publique lui laisse la certitude que la reconnaissance est instable et que l'on peut être acclamé sans jamais être compris. Et puis vient le cinquième nom, celui qu'il n'a jamais voulu prononcer trop tôt,
celui qu'il garde pour la fin. Le cinquième visage, c'est le sien. Jacques Dutronc sait que certaines douleurs n'auraient pas existé sans ses propres silences, ses fuites, ses choix évités. Il se reproche d'avoir trop souvent préféré l'ironie à la vérité, la distance à l'engagement, de ne pas avoir dit les mots quand il le fallait, de ne pas avoir retenu certaines personnes qui comptaient vraiment. Ce cinquième nom est le plus difficile à affronter, car il ne peut ni s'éloigner ni disparaître. Il l'accompagne partout. Et Dutronc comprend alors que le pardon le plus complexe n'est pas destiné aux autres, mais à soi-même. 5 noms, 5 cicatrices. Et une vie entière passée à apprendre que certaines blessures ne cherchent pas à guérir, mais simplement à être reconnues. À la fin de la journée, lorsque la lumière décline et que le silence reprend sa place, Jacques Dutronc reste immobile. Il n'y a plus de scène, plus de public, plus d'attente. Seulement le temps, lent, presque indulgent. Dans cette pénombre familière, les 5 noms cessent enfin de faire du bruit. Ils ne disparaissent pas, mais ils se déposent comme une fatigue ancienne que l'on accepte de porter. À 83 ans, il ne cherche plus à expliquer ni à justifier. Il regarde en arrière sans colère, avec une lucidité calme. Les erreurs, les absences, les rendez-vous manqués font désormais partie du paysage. Il n'efface ni l'amour vécu, ni les instants de vérité. Ils en sont le prix discret. Dutronc comprend que le pardon n'est pas toujours une libération. Parfois, il est simplement une manière de continuer à avancer sans se mentir. Certaines blessures restent ouvertes non pour faire souffrir, mais pour rappeler que l'on a réellement vécu, réellement aimé, réellement perdu. Dans la douceur de cette fin de parcours, il accepte enfin de cohabiter avec ses ombres. Elles ne dirigent plus sa vie, mais elles lui donnent du relief. Et peut-être est-ce là, finalement, la seule forme de paix possible. Peut-on vraiment vivre sans pardonner? Ou faut-il parfois garder la douleur pour ne pas oublier qui l'on a été?